Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bacut lôn sikapi masalah Syeki uroe nyoe ka geupeugah droe geuh Presiden GAM independen. Sedangkan manbena GAM mandum ka berdamai. Meunan cit bacut lagée geupeugah lé Panglima Asahan. Berdamai nyoe adalah kehendak Allah. Tepat jawaban, kehendak Allah. Akan tetapi, kebesarannya keinginan manusia nyoe untuk berdamai dari GAM, dari tokoh ulama, dari tokoh-tokoh pemerintahan nyang na di Aceh, mandum berdamai. Jadi, mengenai lagée geupeugah lé Syeki, bubuet dalam partai nyan nyoe beutôi. Seubeutôi jih di dalam partai nyoe hanjeuet lé taboh sibarang gasoe. Nyang peureulée taboh bék tapeugah ulama na sajan nyoe jih. Teungku-teungku nyang beutôi-beutôi, nyang beutôi-beutôi teungku, bék teungku lagée teungku lôn pakai tupi meunoe, nyoe bék. Nyang beutôi-beutôi ureuëng muphom fikih, ureuëng muphom fikah, na boh keu ketua DPRA. Supaya peue mantong geutuléh nyak jeuet dijalankan lé instruksi-instruksi pemerintahan Aceh. Nyoe ban neuboh si bandét. Bandét hana jak tuléh inan keu keubeunaran, ituléh jih keu peureulée droe. Maka jih sabe simpang siur sehingga terjadilah bentrokan di Facebook. Terjadilah saboh contoh dan saboh naseuhat nyang hana lé geunaseuhat lé ureuëng-ureuëng nyang muphom tauhid. Nyoe ka naseuhat meunaseuhati lé mantan-mantan preman pantion. Sehingga ulama ataupun muna, contoh, kan lahé kantô wali nanggroe di Aceh disebabkan perjuangan. Hana daerah laén. Bak lôn jak nyoe hana lembaga wali nanggroe, hana. Nyang na pat di Aceh. Di dalam lembaga wali nanggroe nyoe na seunuson nyang cukup gét. Cuma hana teupakai. Na teupakai hanya sebagai tutue. Muna Majelis Musyawarah Ulama Aceh. Nyoe dewan-dewan mandum meunyoe neuneuk peuék ukeue meunyoe bak lôn peundapat, nyoe kon peurintah lôn, bék nak deungoe peurintah si Beureukat Gulam, tapi lôn pernah kupeubuet. Pernah lôn geupakée sebagai ajudan Ahmad Kandang. Dan pernah lôn kutuntut keubeunaran nyoe, keuadelan nyoe kon masa jinoe. Masa lam rimba, padahai pangkat ku ilôn na. Hai ajudan Ahmad Kandang, tapi sapeue han kutem duek. Geuyue duek lôn bak keuraja pasé nyan pih han kuduek. Sampai jeuet keu anggota mantong. Sehingga peuduek ureuëng laén. Peuduek sinan raja pasé. Dan beliau nyan ka kupeumeu'ah ureuëng nyang ilôn. Bak saboh malam, jitagun makanan. Karena jih meurasa droe ureuëng rayeuk peuet droe. Jitagun makanan meukleh keudeh lam uteuen. Nyang laén teungeut mandum beuté prajurit. Ibeudôh sidroe jak peugoe lom. Karena yue hana lé pih almarhum si Maini, lakée beuluwah kubu, ipeugoe lom. Yue pajoh makanan nyan. Bak até lôn hai theun. Karena beurjih tujuan peudong rila Allah. Peubeureuséh até, peugleh droe ingat keu rakan. Sang sinsab meudoa, sibak rukok tapiep ramé-ramé. Karena nyang peureulée lôn peugah cukup fit bak tatreun di acok barang, dihadang deuh lé musoh lawan nyan, masa nyan. Watée dipeugoe lôn jak pajoh makanan, lôn hana lôn tem. Lôn ingat keu rakan-rakan mandum. Lôn sipak kanot-kanot mandum bambu, lôn sipak kanot nyoe buet lôn. Untuk kepada keadilan. Sehingga awak nyoe beungéh. Beungéh sehingga jihôi ka uroe singoh lôn icok beudé bak ulée buet khok-khok ngon haka peue tujoh beureutoh nyang pat barô mantong. Mungken na jigoe gamèt hana geupeubeureutoh lé Allah. Tapi hana deundam lôn uroe nyoe. Karena mandum nyan keuheundak Allah. Cuma keinginan nafsu manusia sagai. Nyang peureulée inti jih peureulée tapeugah uroe nyoe. Nyoe hana lé masa tajak meudawa sabe-sabe. Kaseb syeki, meunyoe memang droeneuh duek beutôi, neupeusaboh mandum. Saboh mandum, pike nyang jroh. Ka lahé Partai Aceh di Aceh. Cok Partai Aceh nyan, peubuet nyang gét. Lakée bak ureuëng droeneuh, meunyoe memang droeneuh na lakée. Tapi buet na lagée na, na peubuet. Meunyoe hana na peubuet lagée na, lagée na lé boh lé masyarakat, singoh droeneuh meurusan ngon lôn. Lôn ka siap untuk saboh uroe apabila neuduek lam parlemen PA. Hana neupeubuet lagée neupeugah uroe nyoe, lôn akoh takue. Hana ilôn bah ikoh takue ju keudeh lé, ataupun jidrop bah idrop keudeh. Ha. Meunyoe jinoe hana, nyoe kon deundam, kon ancaman lôn lakée meu'ah. Karena nyang peureulée peugah, ilôn seubeutôi jih uroe nyoe ka bosan kupeugah haba lagée nyoe. Daripada mengurus orang lain, leubeh gét kuurus droe keudroe lagée nyoe. Udeb teunang, mita rezeki aman. Seb keudroe, tapi teuingat di cit keu rakan-rakan. Kadang rakan meu'en lé seumoi hana leupah. Ilôn syeki ho leupah droe jeuet leupah beugak, tanpa péng. Na soe bantu. Maka jih uroe nyoe, droeneuh neuk peugah haba silakan, droeneuh rangkul masyarakat silakan. Tapi bék sagai-sagai neusinggung ureuëng nyang ka peubuet. Tanpa GAM hana uroe nyoe di Aceh lagée nyoe. Nyang ka neurasakan lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe nyang seunang neukalon droeneuh. Nyang benci-benci keu peujuangan. Uroe nyoe mandum lam kantô pemerintahan. Nyang peubuet, nyan lé kamoe saboh-saboh. Lheueh woe keumbali u gudang, woe u rumoh geutanggong jaweueb lé ureuëng syiek. Beudôh kamoe jak mita raseuki. Lagée keubiri, jak mita naleueng. Meunyoe nam teumé lampôh nyang hana pageue nyan, alhamdulillah rahmat. Jeuet tameurot kiban nyang galak teuh. Tapi ho nyang tajak lampôh mandum ka meupageue. Maka jih geusuk até, geusuk dada. Keukuatan nyang paleng gét na kheueh naseuhat meunaseuhati. Peue tapeubeudôh nyoe, tapeubeudôh jih. Uroe nyoe nyang ka na nyan jeuet neumeusaboh neutuntut. Dalam peuti-peuti bék neupeugah hana lé. Atra ka na, atra ka lahé. Aci neumeusaboh, neumusyawarah. Neurangkul balek. Neupeuduek keu dewan-dewan mandum ureuëng-ureuëng nyang beurhati murni, beulahé peumimpin nyang bijaksini. Bék lé peumimpin nyang bijaksana. Ka seb geutanyoe. 17 thon seulalu nyoe tap keu bijaksana. Meunyoe hana droeneuh sabe lam dawa-dawi, bék lé peubrok keunoe, bék lé peubrok keudeh. Karena perang dunia keulhée memang jeuet keu lumpoe ataupun akan lahé keunyataan. Karena nyang peureulée tateupeue uroe nyoe, kafé ngon kafé ka jimuprang. Meunyoe beureutoh prang kafé ngon kafé, meunang saboh kafé. Kafé kurek. Kafé nyang bernuansa